хаһаайыстыбата былыр-былыргыттан саамай сүрүн дьарыкпыт буолар. Итини мин бэйэм улууһум, Дүпсүн улууһун инороднай управатын докумуоннарын 19 16 үйэ бүтүүтүн хаҕаныттан ити народнай управа докумуоннарынан даҕаны көрдөхө киһи сирдэтэ. Оччолортон даҕаны тыа хаһаайыстыбатыгар Ол билигин этэр батталлаах ыраахтааҕыбыт былааһа син биир көмөнү, өйөөһүнү иһин биир оҥорор эбит. Ол курдук биһиги дьоннорбут сүөһүлэрин-астарын батарыыга договор түһэрсэннэр бу Халыма, Битиим, Дьокуускай куорат курдук сирдэргэ киллэрэн батарыыга көҥүл ыланнар, договор түһэрсэннэр, хаччыланнар бу дьоннорун-сэргэлэрин хааччынарга кыах биэрэллэр эбит. Онон бу билигин онтон сэбиэскэй былаас саҕана ити холкуостар тэриллэн дьиҥнээҕинэн бастаан ити артыаллар чааһынай иһин биир тэрилтэлэр курдук этилэр. Ол гынан баран кэнники ити эмиэ бөдөҥсүтүү да буолбутун иһин син биир союз тыа хаһаайыстыбатыгар улахан болҕомтотун ууран, төһө даҕаны ол улахан хаһаайыстыбалары өйөөбүтүн иһин син биир саха норуотугар син биир өйөбүлү оҥорон бу сир оҥоруутугар, сүөһү иитиитигэр улахан көмөнү оҥорор этэ. Бу билигин хомойуох иһин ити итинник бэлиитикэ билигин олох быстар дьадайда. Ити улахан хаһаайыстыбаларга көмө оҥоробут диэн ааттанар даҕаны ити истибити курдук бэрт кыра ол үс, түөрт, биэс бырыһыаҥҥа эрэ тиийэ көмөннөн хайдах даҕаны тыа иһин киһи хайдах даҕаны өрө тардар кыахпыт кыахпыт суох. Уонна мин биири өссө этиэхпин баҕарабын тыа сирэ диэн буолар. Ол аата сир. Бу сир тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанарга саамай сүрүн оруоллаах. Онон бу билигин буоллаҕына, оттон бэйэҕит даҕаны билэҕит, истэ сылдьаҕыт, сорохтор итиннэ охсууну даҕаны ылбыттара. Бу сирбит докумуоннааһына, сирбит дьиҥнээхтик дьоҥҥо бу сыстыытыгар докумуоннааһын үлэтэ үрдээх быстар мөлтөх. Хампаанньа курдук быыгаатык ити биир га диэн эмиэ эмиэ манна утарсыы хамсааһын хаҕала хаҕана эрэ кыратык хамнанан бараннар бизнескэ кубулутаннар кадастровай инженердэргэ хаччы эрэ иһин оҥорууга онно эрэ болҕомто уураннар дьон дьону эмиэ чаҕытан кэбиспит.